I kontinuando ku notisia di gobièrnu, pero di otro departamento, Minister di Hustisia a haña petishon di retiro di direktor di KIA. E funshonario ta bai bèk Hulanda. E minister ta atmití ku maneho di instituto aki ta un trabou hopi pisá i loke ta pone rekisitonan partikular pa e perfil di direktor nobo hopi ku hopi peso riba dje. E hecho ta asina ku kontrario na algun komentario, no tabatin ningun pleito òf frikshon entre direktor di KIA ku e minister di Hustisia òf ku esnan den e team direktiva di prizòn. Wel, awe despues ku a scan Instituto di Korekshon a realisá diferente punto importante. Vários punto aki a wòrdu lográ i awor aki nos tin fase kaminda mester bai over na konstrukshon di un parti nobo di prizòn pa asina ei nos por logra pa por implementá un maneho ku ta duna resultado manera ku nos ta deseá den prizòn. Un kos krusial den e maneho nobo na momento ku tin fasilidat nobo ta ku por separá sierto detenido for di otro, ku esei ta oumentá e aspekto di seguridat, ma ta fasilitá tambe e posibilidat pa e persona aki por move i por rekreá i den prizòn di un forma muchu mas adekuá. Pues na momento ku nos ya a informá e direktor ku nos lo bai over na e publikashon interno esta di gobièrnu di vakatura di direktor di institushon. E minister ta rekonosé ku ora e direktor aki bai ta logrando diferente faseta pa loke ta e plan di maneho pa e KIA di futuro, ora papia di aspekto di seguridat i bon maneho. Tin un direktor pa KIA pa por ta un e por ta un tarea bastante difísil, pero por mira progreso den diferente asuntu, loke por hasi un poko mas fásil pa e direktor nobo. Ta importante pa konosé kiko ta spera di logra ora habri e vakatura pa un direktor nobo promé den e aparato públiko. No tin ningun hende práktikamente na Aruba ku tin eksperensia adekuá di maneho di prizòn. Pero loke sí bo tin ta hopi hende ku tin afinidat ku esaki den gobièrnu, anto nos bai interno promé den gobièrnu pa mira si nos por hende ku ta kualifiká i ku por kumpli i ku ke kumpli ku e tarea. Por ta tin algun hende berdat ku tin e konosementu di por ta di prizòn, pero ora bo ta atendé un prizòn tambe solamente pa tin konosementu di prizòn, ni di seguridat, ma tin tambe tin konosementu di maneho, konosementu hopi importante di kon atendé ku hende, pasobra ku e un grupo toch ku ta hopi kompliká pa realisá dor di kondishonnan ku bai ku ta traha i esei ta buta ku bo tin ku buska toch un persona ku hopi eksperensia. En todo kaso, ku ta un di rekisitonan ku konosementu di maneho i ku, en todo kaso, un determinashon i ja, toch gana tambe di hasi trabou aki.